Tá muid anseo in oifig Gaeilge 22. Níor bhog muid isteach san oifig ach coicís ó shin agus tá muid sórt ag cur leis an áit agus ag cur le cuma na háite agus ag iarraidh rudaí Gaelach a bheith ar fud na háite. Tá muid díreach os comhair an Chultúrlann, croí-lár an chathair Gaeltachta really. An áit ar bunaíodh Meánscoil Feirste, anois Coláiste Feirste agus amuigh an fhuinneog sin tá radharc galánta againn ar Choláiste Feirste agus an sliabh. Ar dtús báire tá muid ag iarraidh just an Ghaeilge a chur chun cinn so thosaigh muid amach le le greamáin i lár an mhórshiúil den fheachtas Acht Anois agus an Lá Dearg. Ó shin tá tá anois éadaí agus hataí agus fáinní athraithe just trealamh Gaeilge just tá muid ag iarraidh go mbeidh an Ghaeilge fheiceálach agus amuigh ansin. Agus mé sa Phalaistín ansin thar an tsamhraidh bhí deichniúr eile ar an champa idirnáisiúnta agus ceathrar acu as Éirinn agus bhí beirt acu ina foghlaimeoirí Gaeilge agus agus bhí bhí cúpla de na greamáin liom agus you know thug mé dóibh agus ina dhiaidh comhrá a bheith agam leo spreag siad mé níos mó a dhéanamh ó thaobh an Ghaeilge de agus nasc a chruthú idir idir Gaeilge agus idir an an Lajee Centre agus sin sin a sin a rinne muid tá anois breis is £10,000 bailithe againn de den den carthanacht agus Cuireann sé sin leis an obair, obair iontach a dhéanann muintir an Lajee Centre thall i Campa Oudeh. Achan píosa brabús ó thaobh an na hearraí Phalaistíneach de, so achan rud leis an suaitheantas an Phalaistín air nó na greamáin Phalaistíneach, téann an brabús uilig i dtreo an Lajee Centre. Fiú ag léiriú go bhfuil tú ag tacú leis an Phalaistín agus fiú léine a chaitheamh, is rud ollmhór sin, just chun an Phalaistín a chur i mbéal an phobail really agus í a chur amach ansin. Tá fás nach beag ag teacht ar an phobal Gaelach agus tá i bhfad níos mó daoine ag labhairt anois agus is galánta sin a fheiceáil, you know, is rud, is cuimhin liom agus mé ag fás aníos gur cineál seó pony a bhí ann nuair a nuair a fhaca duine thú it was sort labhair i nGaeilge agus taispeáin duine go bhfuil Gaeilge agat but anois ní shílim gur sin fiú is rud normálta í an Ghaeilge anois agus is deas sin a fheiceáil. Is galánta a fheiceáil go bhfuil go bhfuil daoine ar fud an domhain like achan achan cearn den domhan ag iarraidh rudaí Gaelacha a cheannach go bhfuil an an Ghaeilge beo chan amháin anseo in Éirinn ach ar fud an domhain really. You know tá tá na milliúin Éireannaigh timpeall an domhain agus is deas a fheiceáil go bhfuil siad ag coinneáil an Ghaeilge beo agus iad amuigh ansin chomh maith. Tógadh leis an mana muid ar Choláiste Feirste agus ar na scoileanna Gaeilge ar fad, ná habair é, déan é so agus sin sin go díreach a rinne muid agus tá muid anseo san oifig anois le le coicís anuas agus an méid cairde, iar-chairde a bhuail isteach agus na smaointe ar tháinig chun cinn ó shin you know is cineál speisialta agus sin an rud atá muid ag iarraidh, tá muid ag iarraidh áit cruthaitheach, áit, áit, spás go dtiocfadh linn teacht le chéile agus ár gcuid smaointe a chur le chéile agus you know plé na dóigheanna a dtig linne mar Ghaeil sochaí níos fearr a bheith againn.